Ndizawumcela unkosikazi aphakame ababone, bambone. Ndibulele umyeni wam. Ndinoshori ngokutsho uba ngumyeni wam because officially ndinguMrs Ntoko. Nantsi iring khona. Umyeni wam ke angithetha ngaye, kodwa ke I feel like funeke ndiyithethile le nto. Umyeni wam ke uyandithanda. Ndimhle kangaka nje, ndityebe kangaka, ayikokutya, kukonwaba. Ndiye ndithi ke sometimes umyeni nam indlela andithanda ngayo, undithanda ngolwaa thando lukaKrestu. Olwaa thando lungarekhodi into ezirongo. Olwaa thando luxolela msinyana. Andazi umyeni wam ndingathini xa ndimchaza indlela ayiyo towards me. Sometimes ndiye ndithi, hey, I don't deserve yonke le nto. Because xa ndizijonga, ndithi, hayi, umyeni wam ingathi akaphili kweli lizwe. Indlela le ayiyo. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo ngomyeni awandipha yena. Nina madoda, bathande nabafazi benu, njengoba naye uKrestu walithanda ibandla, wazinikela ngenxa yalo ukuze alingcwalise, elihlambulule ngokuhlamba kwamanzi ngelizwi, uze alimise phambi kwakhe linobuqaqawuli, lilibandla elingenabala, elingenamibimbi nanye into enjalo, ukuze libe ngcwele lingabi nasiphako. Ngoko amelwa amadoda ukubathanda abafazi njengokuba beyimizimba yawo. Lowo umthanda umkakhe uyazithanda. Bakhona omnye wakho ayithi yakhe inyama usuka yondle, ayigcine, njengoba nayo inkosi lenje njalo ibandla. Ngokuba singamalungu omzimba wayo, singabenyama yayo, singabamathambo ayo. Ngenxa yoko kumntu omshuyise nonina anamathele kuye umkakhe, uze aba babini babe nyamanye. Loo mfihlelo inkulu. Ke mna ndithetha ndisingisele kuKrestu, ndisingisele nakulibandla. Kodwa ke manithi nani ngabanye, lo amthanda umkakhe njengoko azithanda ngako. Umfazi ke makayoyike indoda. Awu.